Tajellabit lli sɛiɣ ɣ lɛid-ad izrin, mani ɣa sent-dax tudet? Hat tinna akk ur tebbi tugel ukan ɣ uḥanu. Mac han gis ya ucerrig, iɣ d-yawi Ṛebbi ra s-tlest, ixeṣṣa ad tegnut. Yalla ucerrig. Ur iyi-d-yaɣ. Manik? La, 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 sthenniɣ-kem. Manza iful ur tessegnit? Nniɣ-ak ur iyi-d-yaɣ. Ifil azeggaɣ? Yaɣ-kem ih? Uhu. Awa dewwer rrwayeḍ. Nkemmel-tent-id kullu, timelsit kan i ixeṣṣan. Uḥ, midden a xuti gan kullu taɣuyyit. A kullu kra temmaggar tinna yak uḥleɣ. Uḥlen-id bab n tregwa isurli waman. Yuḥel bu tḥanut igan ṣaḥa ɣ lkunnac. A yuḥel ddriwec ma gisen ukan iḥennan. Lɛid ilkem tlkem gis laffan. Aḥḥu kan. A bu tarwa yuḥel gguten-as lmacakil. Lɛid ilkem ra gis zi lɣir akka mmerwin. Aḥuli useggas-ad lewraq a t-ixaṣṣan. Amma ttaman-nnes iḍerɛa win lmutur. Amma ttaman-nnes iḍerɛa kassi 90. Nekki Faḍma tenna-d ur taḥelt. Nekki Faḍma tenna-d ur taḥelt ur uḥleɣ. Iɣ ur neẓḍar ad t-id-nseɣ nxasar imal. Ḍebbret i izimer ukan ad tẓert. Ara lflus ubuṭay. Nekki ubuṭay ad anɣ ukan issuḥel. Atig nsar ibba g itran ur icewwir. Yan kkert n lgaz a gisen ukan ittilin. Imalas, imalas kan ad idarki. Ixeṣṣ-init. Agunḍer! Agunḍer. Ma yaɣen jeddak tiwen usuk ad ar tazzla zund iɣ gis ẓẓan iḍan? Ikcem-as uɣerda s lbit. Mani ssa tedda? Nni iṣubb lɛaṣar i tẓarit teggammi tayitut. Yak ur d amɣar ara tsers tawi. Lemxazen-nni ara d-tawi. Tessen ar ktacfeɣ, jedda tella dars lqewwa xariqa. Is as ka yegger uɣerda ɣ tfenza, tcebber-nit aɣrab. Tessen zud Spider-Man? Ti, kunt tkaṣwar ɣer ddukan nawi Livi. Lɛerbi? Is tella daɣ kan lmubadara n lɛid ussana? Igan min? Zriɣ-d ɣilad ɣ iggi n ccarij, afiɣ-d yat llejna ar tqeyyaden midden. Mac ur ssineɣ ma d-gan. Yak ur d izamaren n lɛid ad akkan. Manik llejna? Izamaren? Inna-yas ɣwani Lḥusin Ɛebdellah mennaw ad tgam. Inna-yas semmus. Isker lucarṭi umeddakel-nnes, inna-yas ntin. Semmus? Cuf ddrit leḥram iḥaseb aɣyul. Matta ɣin ssnit ma namnid? Iggi n ccarij ur tatlkemt aksar. Waxxa fin di zikert i ɣwanna tnid asayilk. Agunḍer! Ack-id awa mani trit? Iḥtajja-yi baba. Ula nekki ḥtajjaɣ-k. Zayd awa neqqen s Rqeyya Lḥusayn, awi-d dars ya umuc. Amuc? Ra t-nṛebbu. Is ra t-necc? Lkem-nna wa tamɣart teskert masak-nni. Iɣ ak-tenna sekkus imekli-nnes hadi necca. Ṣafi. Ya Sidi Ṛebbi. Agunḍer. Tiwimt kra? Ɛlayen. Ma ɣilla ikka-d-nit aɣaras. Izbub lxiran. Maci kun iqḍa lbab. Ikenna kayga, Allah yejɛel lbaraka. Waxxa imeẓẓi. Nnan ur a iffal lḥacarat, iɣerdmiwen, iɣerdayen ad ur a ggwin. Win ṣebban-ya? Xalti, nekki beɛda han ɣayenna ur a ikki minu. Jedda! Imeẓẓi ssiɣ! Amuc? Ma zzyad lli tɣalt. Manza baba-k? Tuɣ-t. Azzel a Ramuc! Ɛla sslama. Awen ḍra. Iga aya. Akyas plastikya. Manik lplastik? Lmikkat ma ɣa ntegga zzbel ass n lɛid. Ran ɣer-s ddinaṣur. Mani ɣa ɣilli jju tiwit kemmi kan lexbar n lmunni d lbaraka. Jedda, ackid ad teẓret aɣerda ɣar ifer dɣa lḥelwa lli teḥḍit ɣ ddu nnamusiya. A Mamuc. Iṭṭes. Ḥaqqan ar itexdam aɣar d iḍ. Hata wa iskid nwi Rebbi ad tɛessist f iɣerdayen ur d iḍes. Qa da kif Rebbi ad ur ḍerb laɣwanna.